Sakik kapalo, sakik kuduak mandanyuik. Nah, makan bayam kaki bangkak, makan dalidih kaki sakik. Asam urat namonyo. Itu tandonyo tu. Kalau kaum muslimin kok iyo ingin masuak sarugo samo jo Nabi, ya kan? Ibu-ibu yang masih bersuami, layani suami itu sepenuhnya. Lahir batin. Jan manulak-nulak. Kalau suami batanyo, "Alah salat Isya, Diak?" cak, paham salah ibu tu. Ha. Kok ka lalok minta izin ka inyo tu? "Lah buliah ambo lalok, Da?" cak. Lai tadanga dek ibu tu? Jan pandai mangecek se dek kau. Ya kan? Nah, tanyoan. Nah. Sudah tu, pagi-pagi awak kan ka mamasak. Ah, tanyoan ka suami tu, "Da, a samba nan ka lamak di Uda?" Nan ka lamak tu ndak nan maha doh, Bu. Ambo kini ko, ah, dibuek samba lado, sarupo di siko tadi ndak tangguang lamak samba lado goreng patai. Tu lamak ado, Bu. Samba lado tu digiliang aluih-aluih tu, ah, pi nan lado alam panjang nan agak padeh tu, dibanyakan tomat jo asamnyo. Iya kan? Ah, tu talua babuih tu dibalah-balah, ah, dilatakan di ateh samba lado tu. Tu ibu uwok pitulo. Ah, tu ado lauak kariang sapek mah. Kubak salampih lu nan asin tu, randam jo aia, kemudian goreng salayang jo minyak, atua baliak jo bilah, baka jo baro tampuruang. Ah, tu lamak di ambo tu. Tu ibu ambo pandai no. Iya kan? Ndak maha ke balinyo tu doh. Iya kan? Ah, jadi ditanyoan ka suami awak, a samba nan ka lamak di Uda. Lah, tu ciek tu, ah. Nan kaduo, asiangan cambuik palakak kudo tu di ateh meja ciek. Untuak a tu, Ustaz? Unian suami tu makan, caliak suoknyo. "Da, lai lamak samba, Da?" "Alhamdulillah," cak. Ah, lah. Gosok-gosok se pungguangnyo. "Ndak lamak doh, Diak." "Ah, lakak lah ambo di Uda jo cambuik." Suruahnyo malakak. Kalau suami paibo, walaupun lah ibu izinan malakak jo cambuik kudo tu, nyo buek sarupo Nabi Ayub. Nabi Ayub kan nyo karek rambuiknyo dek bininyo. Untuak a, tu darurat, untuak pambali makanan. Karano awak lah diusia ka dalam rimbo, takuik urang kadanyo menular. Asu istrinyo nan ciek ko setia marawat. Namonyo Rahmah, namonyo yo rancak lo Rahmah. Iya kan? Nyo rawat Nabi Ayub nan lah bakada nan busuak tu. Untuak manambah balanjo, malamarnyo karajo di pabrik roti. Sakali gajian baru nyo PHK dek urang. Tahu urang baso inyo istri Ayub nan dikada. Takuik urang ka manular nyo PHK. Ndak ado nan ka dimakan lai. Rambuiknyo panjang sampai ka tumik. Nampak di urang salon, entah iyo lah ado salon dari tu, entahlah. Pokoknyo induak-induak ko sajak dulu suko manyampa sanggua. Ah, sajak bajilbab ko nan indak lai. Dulu kan urang babaju kabaya pendek mah. Ah, tu sanggua sagadang ban serap lekang. Iya kan? Nan kamerang-merang lah tu, eh. Ah, kini alhamdulillah lah banyak urang patuah bajilbab ko. Ya. Bajua rambuik, Bu, dek pitih ndak ado pambali bareh, nyo suruah urang mangarek, nyo jua. Jadi Nabi Ayub tibo di rumah, nyo caliak bininyo ko lah barambuik pendek. "Diak, ma rambuik?" "Ambo jua, Da, pambali bareh, ndak ado nan ka ditanak lai." "Bialah ndak makan awak, Diak. Padusi ko ciri-cirinyo rambuiknyo panjang, nah rambuik pendek ko laki-laki. Kalau saya sehat dari penyakit ini, akan saya pukul engkau 100 kali." Kok iyo 100 kali dipukul bini, Pak, matinyo. Iya kan? Lah sehat Nabi Ayub ko, Pak. Itu nazarnyo tadi. Nazar itu sebagai kewajiban, harus dilaksanakan. Bacaronyo, nyo kumpua lidi 100. Lidi, 100 buah lidi, atonyo itu. "Diak, ko ambo manyampaian nazar. Kok segak ambo nanti ambo pukul iko 100 ka." Ah, nyo baitu lidi tu ka pungguang istrinyo. 100 lidi tu, sakali, kan lah 100 kali tu. Atonyo cium istri tu. Aco itu lo, kalau apak ka malambuik istri jo cambuik kudo tu, jan baitu. Yo, lambuik sayang. Tapi dek awak ang ka dilambuik lah, nyo lah pai aja. dah. Ha, ini. Hah. Jadi, siapa yang setia kepada suaminya, seperti Fatimah, Aisyah kepada suami beliau, Rasulullah, Fatimah kepada suaminya Ali, dijamin oleh Allah masuk. Ko banyak padusi, pindah di Koto Lalang, di tampek lain. Kalau lah pensiun suaminyo, nyo usie. Iko ayam ang ndak batalua, ka barangkek lah lai. Jangan seperti itu. Rawat suami yang telah tua itu. Sebab tingkatan kita berumah tangga itu kan tiga. Mulai nikah namanya sakinah. Sakinah tu sanang sehati. Yo sanang awak kutiko anak daro jo marapulai dulu. Ndak ado urang rasonyo iduik salain dari awak dah. Iya kan? Ambo ibu-ibu gilo manonton se ka bioskop maso bujang. Lah babini ambo ndak ado nonton tu. Ambo mancaliak inyo sasiang malam. Salain dari karajo, ah. Iya kan? Kama takana makan ambo bao tu. Iya kan? Jadi kami sajak di Padang lah lamak se gulai kapalo lauak. Ambo pai tu. Balasan sarugo tu ndak tangguang nanti, Bu. Kini ibu sabanyak-banyak pitih lai talok dek ibu mambali dipan dari ameh. Kurisi ameh, dilatak lah ado pitih ibu. Amuah ndak ibu mambali dipan ameh? Eh, ndak aman iduik ibu doh. Ndak aman. Sadang bagalang ameh, se kini urang, nampak di urang, hanyo potong tangan tu. Tangan nyo potong, ndak nyo rampok doh. Begitu kejamnya orang sekarang. Jadi, pai majelis taklim ko jan pakai galang ameh jo. Ko pakai jo galang nan sagadan pelat becak tu lah, mairiang jalan tu. Kalau nak bagalang jo pai mangaji ko, pakai se galang aka baha nan itam tu, ah. Ya kan? Ndak amuah urang marampok tu. Tapi kalau galang ameh, oi, mato urang tasela-sela mancaliak tu. Batamu incek matonyo nan itam tu di tangah. Ya, rampok, ah. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya muliakan, banyak yang akan kita tiru dari Nabi itu. Kepemurahannya. Ya kan? Karena di akhirat nanti berlipat ganda. Meja makan dari ameh di surga tu. Pinggan dari ameh, cangkia dari ameh, kurisi ameh, dipan ameh. Ibu baitu sajo. Sembahyang ndak disuruah lai. Bazakat ndak disuruah lai. Buang aia gadang ndak lai. Lai ndak sakik paruik awak tu, Ustaz, makanan lamak-lamak, ah, itulah sarugo. Buang aia gadang nan kalua di dunia ko, di sarugo dituka jo paluah. Paluah tu kalua malalui pori awak. Makanan nan tak paguno tu jadi paluah, kalua di pori-pori awak ko. Baunnyo baun parfum kasturi. Ada ndak ibu-ibu yang pakai itu? Parfum kasturi. Kok ado bana tu palsu tu. Sebab adanya di dalam, baun itu paluah awak. Paluah awak baun parfum, ah, tu sorga. Indak nyo rampok di urang meja ameh, cangkia ameh, piriang ameh tu, Ustaz. Parampok tu lah tabanam di narako, ndak ciek jo di lua lai. Tamasuak si Sambo. Ndak ado sorang juo lai. Lah nyo masuakan dek Allah ka narako, sia nan ka marampok lai? Ha, ibu aman sajo di sarugo tu, nan manjago malaikat Ridwan. Sapangatahuan ibu salamo iduik, ado ndak guru silek nan bisa malawan malaikat? Ndak ado. Iya kan? Bara nan hebatnyo guru silek, mati dek malaikat. Cabuik anggok tu. Iya kan? Ah, penjaga-penjaga di sorga itu malaikat. Yang penjaga sorga tu ramah-ramah. Ah, katonyo ka awak, masuaknyo ka sarugo tu, "Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab." Wal malaikatu, beberapa orang malaikat penjaga sorga itu, nyo singkok pintu ibu tu, ah, katonyo, "Salamun alaikum, salamatlah ibu bapak jamaah majlis taklim, walaupun lalok mandanga kaji je. Ya kan? Tatap salamat di sarugo ko. Ibu dan bapak dapat untuk menikmati surga ini karena apa? Bima sabartum, karena ibu dan bapak sabar. Urang awak ko memang santiang manyambia, Bu. Ndak, Pak. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia ka sawah, dapek baluik. Sambia manuai, dapek bilalang. Sambia mandanga kaji, kantuak lapeh. Nyo manyambia sajo nyo ndak sabana. Kalau sabananyo nyo lalok tu nyo bao kasua jo banta. Ya kan? Ha, indak. Tu lalok-lalok puyuah tu. Mudah-mudahan bapahalo jo ibu nan lalok ko. Cuma kurang taratik ah namonyo. Ustaz maariak-ariak ngaji tu ah lalok. Sabananyo ambo sanang mancaliak urang lalok tu, Pak. Urang asa ndak amuah lalok matonyo, itu urang banyak problem tu. Banyak nan nyo pikian. Ya kan? Ba mangko itu analisa ambo yo. Nabi Muhammad kutiko hijrah ka Madinah, kan manyuruak di Guo Sur dulu. Ya kan? Ari lah manjalang subuah. Masuak ka Guo Sur. Di Guo Sur tu ambo cubo tahun 94, ambo ka randah ko nyo 161 nyo. Tapi ndak bisa tagak luruih dalam tu doh. Itu ah. Randah dah. Ah, lalok ah, ndak bisa munjua. Tapi Nabi begitu masuk ke Gua Sur tu, lansuang baliau lalok. Jo a ka babanta, nyo latakan kapalo Nabi tu dek Abu Bakar ka paonyo. Ah, kenapa Nabi itu dikejar musuh masih tidur? Karano nyo dakek jo Allah, di atinyo tu sanang, mudah lalok. Ha, jadi urang mandanga kaji ko tando sanang atinyo tu. Ndak ado problemnyo. Ha, lamak lalok. Kita lanjut ya sedikit lagi. Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, sajak ibu barangkek dari rumah tadi, sampai di dalam perjalanan, taruihlah tibo siko salat zuhur, kemudian kito basalawat dan mandanga pengajian. Sapanjang itu, malakik ibu tibo lo baliak beko di Koto Lalang, di Lubuak Kilangan. Lah tibo di rumah ibu, baru malaikat baranti mandoakan. Ha. Doa malaikat tu ndak doa minta kayo doh. Sabab kayo ko lah ado takdir. A nan nyo doakan, "Ya Allah, seluruh jamaah yang iktikaf sekarang dalam berzikir dan dengan pengajian bersalawat, kunjung mengunjungi mereka sekarang jauh dari Lubuk Kilangan sampai di Musala Al Anwar, Lubuk Aluang. Ampunkan dosanya, ya Allah. Dan rahmati dia, ya Allah." Ah, rahmat tu ah, surga. Ampunkan doso jamaah tu, ya Allah, dan rahmati dia. Dan begitu juga Ustadz Ristawardi dengan Bapak Basyiruddin. Begitu juga Pak Doktor Irwandi Datuak Gadang dan seluruh kita yang hadir. Kapan malaikat berhenti mendoakan, lah tibo lo di rumah awak masing-masing beko. Coba bayangan. Lai ndak panek lidah malaikat tu, Ustaz? Ndak auih ka nyo, ndak minum teh talua kopi ginseng ka nyo. Malaikat tu ndak punyo nafsu, ndak ado raso bosan, ndak ado raso pasai, ndak ado mangantuak, ndak ado auih. Cubolah bayangan, bara jam nyo mandoa saja. Kato Ustaz tadi jam 10 barangkek sinan. Kini lah jam bara ari. Baitu sakecek malaikat ka Allah. Ya Allah, ampuni doso jamaah nan sadang iktikaf di Musala Anwar tu, ya Allah. Ampuni doso Ustaz Ristawardi, ya Allah. Amin. Nan kecek malaikat nan lain. Coba bayangkan. Ya kan? Pasti ibu-ibu masuk surga nanti. Insya Allah. Ya kan? Jadi malaikat tu ndak bosan-bosan. Ai, ikolah gunonyo awak pai wirid ka musajik ko. Walaupun Ustaz Samad bisa diliek di dalam TV, Ustaz Khalid Basalamah bisa diliek dalam YouTube, ya kan? Ustaz Firanda bisa dilihat, ya kan? Nah, ada sekarang guru tarekat yang muda, Ustaz. Nah, itu yo, muda urang Pakumbuah. Lah, lupo ambo namonyo. Ada, ya kan? Ha, bisa. Ya. Bisa kita mendengar. Tapi datang ke masjid ini beda. Ustaznyo lansuang bisa dicaliak, ndak fotonyo doh. Ha. Kalau dipoto, lai bisa ibu mambedaan talingo ambo? Ndak kan? Kini bisa mah. Ah, beda talingo suok jo kida kan? Ketek ko kan? Ah, pakak lo tu. Sudah ketek, pakak lo saketek. Jadi ambo urang kalau manalepon, ambo jo talingo suok taruih, kurang mandanga ko. Abang ko amuah ibu jo ustaz dulu, abuak ambo panjang dulu, Bu, kan ambo mudo kutiko nikah tu, umua 24. Lah ado rambuik pendek ko, ambo panjang rambuik tu taba tu. Iyo kan, ambo pakai baju kaus jo sarawa lepis, tu ambo pakai kacomato, ndak tangguang gagahnyo ambo ari tu. Iyo kan? Maso umua 24, ha, kini lah gero. Ka tagak pacik lutuik, ka indak pinggang. Sakik, batua lah patuik, 70 tahun. Ah, begitulah kita itu. Makin lama, makin lemah. Ya kan? Makin lama, makin uzur. Makin lama, makin kurang ingatan. Tu mangko ado urang gaek, lah baulang-ulang awak mangecek, mangko nyo ulang nyo tanyo lo liak. Ingatannyo tu lah kurang. Kalau ambo kecekan tadi, "Mak, mak," cak iyo ndak takana di den. Iko nyo ulang lo liak. Nah, orang di atas 70 tahun lah banyak sarupo itu. Ya kan? Ah, kenapa begitu? "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Lah, a nan kato Nabi Ayub, nyo dek taat dikunjuangi lah nyo dek malaikat. Malaikat nan bakunjuang tu malaikat Izrail. A kato Nabi Ayub, "Malaikat, lah sampai ajal ambo alun. Manga datang kamari? Ambo dek engkau taat tu ha. 17 tahun sakik ndak mintak sehat. 17 tahun sakik ndak mintak sehat." Tu Nabi Ayub. Jadi kagum malaikat kepadanya. "Ah, ambo bapasan sajolah ciek," kato Nabi Ayub. "Wah, kok lah tibo jangko ambo mati, nanti agiah tahu ambo lu dih. Engkau kan lah datang kini kamari, wah. Lah tibo ajal ambo nanti, bakunjuang baliak. Agiah tahu ambo dulu, buliah ambo siap-siap." Jadi, cek malaikat maut. Ndak ado nyo datang-datang lah. Lah ka maambiak angok sajo lah, antah lah bara tahun sudah tu. Lah ka maambiak angok sajo tibo. "Bagaimana datang engkau?" "Saya sudah disuruh oleh Allah mencabut rohmu. Dulu pi bajanji jo ambo. Ya kan? Ka maagiah tahu dulu. Ya kan? Ah, tando-tandonyo ambo ka mati. Lah lamo ambo agiah tahu, Ayub, tapi engkau ndak sadar." Cubolah bacamin je. Caliak dek Nabi Ayub, mukonyo lah bantuak taruang borok. Tu tando tu. Nan kaduo, mato ndak bisa mancaliak tanpa kacomato. Tu tando tu. Sudah tu rambuik bauban. Nyo caliak Nabi Ayub, rambuik lah bauban, sisunguik lah bauban, gigi lah tangga. Ya kan? Dah, dah. Itu tanda yang saya utus itu, disuruh Allah. Tapi engkau kan nabi, jan cameh lo. Adi ibu-ibu lah ado tando tu taraso. Ha, tu pun jan kurang aja juo. Tandonyo lah banyak. Ado nan kurang aja? Lain dah. Tu, ustaz itu lo, ustaz jan kurang aja aja ndak. Ya, tandonyo lah banyak. Lah, kaum muslimin, dahulu kutiko ambo baumua 35, pulang ambo kampuang. "Bilo pulang, Wan?" "Dah." Nah, itu kecek anak SMA. Kini kalau pulang, "Nyiak, bilo Nyiak pulang?" Ndak ado nan namuah anak SMA tu bauda jo ambo lai. Nyiak je. Nyiak tu gaek di Padang mah. Ha, kalau di Padang, nyiak tu rimau. Ha, cak itu. Jadi, sudah banyak tandanya. Jan dituju, ah, tando-tando ka mati tu. Paratian sajo badan awak. Paratian baa tulang-tulang awak rasonyo. Ado lah ngilu-ngilu ka? Iya kan? Ah, kemudian makanan nan dimakan ado sajo akibatnyo ka awak. Sudah makan gulai kambiang, darah tinggi, kapalo sakik, kuduak mandanyuik. Nah, makan bayam, kaki bangkak. Makan dalidih, kaki sakik. Asam urat namonyo. Itu tandonyo tu. Jadi, kaum muslimin, Nabi Ayub juga terkecoh. Itulah tanda-tanda orang akan mati, Ayub. Tandanya tu diutus sekali setahun, berubah. Barubah. Barubah ndak makin kuek doh, makin lamah. Para jamaah yang terhormat, jadi janganlah lupa kita meniru apa yang dilakukan Nabi, malakik awak mati. Nabi tu ndak Nabi Muhammad, sado-sadonyo Nabi tu contoh. Nabi Sulaiman, nah, kini contohnyo, kebetulan kayo, mungkin awak ndak ado sakayo itu. Nabi Sulaiman tu kayo, Bu, indak urang se nyo agiah makan tu. Ikan salauik. Inyo magiah makan ikan salauik tu. Nah, dia kaya raya. Nah, kalau Nabi Ibrahim, kan Nabi lah dijamin masuak sarugo. Bara nyo mandabiah korban? 100 ikua jawi, 1000 ikua kambiang. Nyo agiah dek urang nyo dagiang tu, "Ma qarraba ma laisa indi." Nan alah ambo korbankan, ndak ado bagian ambo lai. Jan diagiah jo ambo. Ibrahim nan kini, cubolah ndak diantaan dagiang ka rumahnyo. Bisuak den naliah tampek korban. Iyo, Ibrahim nan kini. Den ndak korban di surau itu lai. Sikua jawi den bakorban, ndak nyo agiah dagiang saketek. Jadi, Nabi itu pantas ditiru semua. Nabi Musa, a nan ka ditiru? Satioknyo ka mangecek, nyo mandoa lu. A doanyo, "Rabbisyrah li sadri," lapangkanlah dado ambo, ya Allah. Sabab nan ambo adoki Firaun, urang kejam. "Wa yassir li amri," mudahkanlah urusan ambo, ya Allah. "Wahlul uqdatam min lisani," pasiahkan lidah ambo babicaro, supayo Firaun paham apo nan ambo kecek. Makanya, setiap kita akan menyampaikan sesuatu, indak na dibaco sacaro kareh dalam ati se. "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani." Nabi Musa tu mangko ndak pasiah ngecek, Bu. Nyo pernah mamakan baro kutiko ketek. Jadi, untuak mangecek, diduoan Nabi kutiko tu. Nabi Musa manarimo wahyu, ya kan? Bahasanya sederhana saja karena lidahnyo rusak. A nan manyampaian manjadi orator tu sia? Adiaknyo Nabi Harun. Tapi yang kuat mental itu Nabi Musa. Nah, tu Nabi Musa tu. Walaupun nyo cadel, teloh, tapi nyo lansuang mangecek jo Allah, Bu. Kalau nabi-nabi lain kan malalui Jibril, perantara Jibril. Nabi Musa ndak. Ya, lansuang ngecek jo Allah. Di ma? Di bawah lembah tua, di bawah Bukit Tursina, di lembah tua. Lembah tua tu tampek suci di zaman Nabi Musa. Sehingga Allah mangecek ka Nabi Musa, "Fakhla' na'laika, buka sepatumu kalau kamu akan masuk ke sini." Jadi, Islam itu yang utama disiplin yang dilakukan oleh Rasulullah. Kalau kita disiplin semuanya, semuanya akan beres. Nah, itulah tausiah kito dalam rangka kito batamu-tamu ziarah. Nan silaturahim tu, Bu, urang ndak babunyi, urang ndak basapoan nyo, atu saba nyo sorang, nyo turuik lawannyo ko. Ni, lah satahun awak ndak babunyi, ya. Badoso awak ni. Bialah ambo ke mangaku salah, uni ko ndak salah ndak. Maafkan ambo, yo. Ah, urang nan namuah sarupo itu, tu silaturahmi namonyo. Nyo hubuangan baliak nan putuih. Ah, upahnyo masuak sarugo. Wasalul arham. Urang nan suko manyambuangkan nan putuih dari kasih sayang, maka dia akan dulu masuk surga. Abih tu jo, kalau basobok ibu di rumah makan awak sajamaah, wah. Batamu di rumah makan jo kawan, ndak ado gai bajanji doh. Jan diinten inyo mambayia, bayia capek. Urang nan mambayia dahulu tu lah nan dahulu masuak sarugo. Ko lai ka nyo bayia den urang nyo masuak aja tu. Dahului mambayia. Sia nan dahulu tu, itu nyo. Ha. Nah, kemudian kalau pai wirid ko bawa makanan, ndak paralu nan maha-maha, onde-onde sajolah. Kalau ustaz diagiah onde-onde, Bu, tu lamo takana adonyo. Baitu, malakik kalimo manih, biko ado jo karambia tasalin. Tibo di Limau Manih, ya Allah, masuaklah ibu nan mambuek onde-onde ko ka sarugo. Taraso jo karambianyo lah, ya. Ndak paralu nan maha-maha makanan tu. Dibawo. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, kalau ada kesempatan lain nanti kita bertemu lagi, mungkin di musala lain, di surau lain. Mudah-mudahan Allah memberi saya juga umur dan sehat, ibu-ibu juga begitu. Umur yang ada ini manfaatkanlah untuk berbuat yang baik saja. Jan ado jo tagurih di ati lai nan mambuek nan buruak, karano kito ndak ka lamo lai. Kalau ado nan salah, tu dari ambo sadonyo. Nan bana dari Allah jo Rasul. Allah jo Rasul tu lah nan paliang utama nan ka kito patuahi. Ya kan? Kalau salah manuruik Allah, ambo manyampaian, ambo minta ampun ka Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.